Oya hey, samini sarani relin men katika manafo. Aya, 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 aya. Oya hey, samini sarani men sul katika salabe. Sala, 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 sala. Fandaragna point carré no misy atsika mazava ho azy magnano fisaoragna maventy atsika zagneny may maro miaraka aminay izy koa zay fa mizara ny raha tsara fantatra maro samihafa ny agnatin'ny fandaragna atsika ty zay izy koa tam'fanatsika nisy hoe point carré show fa raiky niany ty dia amezany agnaragna hoe point carré zanatany misy dikany zay ho azavaigny ho antsika baka eo fa mafaly zay koa anolotry ho antsika ny mpanakanto zagneny agnisan'ny vahintsika ny eto amin'ny point carré ihira ho antsika izy misy mozika zay na vizaraigna teto amin'ny point carré maro tamitsika nagnotany hoe azovy mpanakanto zagnany magnano zay mozika zay eto izy ihira ho antsika ny am'voalohany zio ty mpanakanto Mina Bolomakoa amin'ny mozikany hoe Mboty Anony Setra. Mboty mangangy maitsoitso tsare marigny meva Mboty mangangy maitsoitso tsare marigny mampalahelo Niren nitady anjary zay tsakarakarapanjare nahazo raty amin-dragnahary mboty nanjary maro mpagniry nefa te olo jiaby na inihine olo nijaly tsy nanantsigny mboty kambody tsy manampia mijaly marigny mampalahelo mboty kambody tsy manampia mijaly marigny mampalahelo Mina Bolomakoa mbotsy ny olo mozika anazy nandesigny ho antsika nandetsika nanomboagna ny fandaragna atsika point carré mangala place rabeka atsika fa irozy tanteraka atsika afaka fotoagna foy Taxi B, toujours garder l'esprit de la fête. Magnano fisaoragna feno ho an'ny namagna mpiara-miasa Davaltra Records izy koa zay fa avy nivola taminazy hoe agnano ndraiky atsika dia izy mivolagna leroa za pare foany agnanovagna soaragna izy feno satria aty amin'ny studio 2 izy koa zay mety volagnina anazy ny aty amin'ny Davaltra Records ny aty Ambohipolo misy atsika ny amin'ny fotoagna azy hoe ty zay dia eto koa magnano fisaoragna maventy ho andreo mpanakanto zegny na saigny namaly ny antso agnisa zegny ny ato ambadika ato Zokibe Ray Amandreny Mille Clément miarabanao Zokibe tonga soa nito point carré mbala tsara zoke ya mankasitraka mankately magnano mbala tsara atsika jiaby zay miza fandaragna atsika ty hoe regny nareo feo zegny somary kasokasoko hely fa tsy magnova raha maro loatra ny fisaoragna voalohany indrindra amin'ny fandaragna ty point carré ty sambasamba ary mafinaritra amin'ty taom-baovao ty nagnasandro zay amin'ny point carré tsy azovy zegny ny mbagnasa fa Jean-Luc tonga Jean-Luc zay zandrilahy avy amin'ny tanàna nagnasa mba hitafatafa hiresadresaka mikasiky la moziky eto Madagasikara agnisan'ny zegny ny fagnasany zay io zava-dehibe ho ana manokana hoe
tsy de hita loatra amin'ny réseaux sociaux matetiky. Ya, ka opportunité ngeza be zay tsy azo elagna izy koa fa nikaiky za izy nimoaly hoe zoky akory anao, za tsy niambahambana maly izy, za avy Jean-Luc anao aza matatro. Ararotiko hely koa ny fiarabagnantsika jiaby eran'ny Madagasikara eran'ny zao tontolo zao fa takaratsika taogno 2024 ato ety zava-dehibe engany eka ahita riziky sy zavatra irigny amin'ny donia ty atsika jiaby erany zao tontolo zao amin'ty taogno 2024 ty ny irarigna ho tatrany mierikerigna atsika jiaby ke ravoravo mily Clément an'ty ikoragna atsika io. Merci Jean-Luc. Ny agnilany eo koa hitatsika izy teo ny hira hoantsika teo zay tamin'ny mozika anazy hoe mbôty minabolma koa. Miarabanao minabolma koa. Miaraba Jean-Luc et miaraba koa nareo jiaby mpagnaraka ny émission Point Carré, miaraba Zokibe Ray Aman-dreny Clément, miaraba Mameno Mamfio. Eido. Miaraba ny Ranadaly Davato Record, tsisy mahay koa Madagasikara ivelany. Jiaby faly za faly ary magname fisaorana nareo amin'ny Point Carré ato manasa za. Opportunité volagniny Zokibe Ray Aman-dreny teo tegna opportunité be ho anazy zany. Merci Jean-Luc. Izy volagniny minabolma koa teo zegny hoe agnilany io mameno miarabanao mameno tonga sao ny eto Point Carré. Mbala tsara akory ialy atsika jiaby. Ity boka mahatsara misy zoky Ray Aman-dreny ty. Na raha ikorako mbala tsara karaha fa lamin'izy oloa mianaka jiaby. Fa miarahaba tratry ny taogno 2024 atsika jiaby. Indrindra manareo zay mpizaha ty page Point Carré ty misaotra monsieur Jean-Luc sy l'équipe jiaby zay namanay ato. Tsy adikanay professeur Mano Baba Ray Aman-drenynay zay mitaiza ato amin'ty Twin Record davanty zay hitatsika ato. Ino koa raha ikorako. Miarahaba zokinaka miarahaba koa nareo. Zegny izy moa zegny natao safidianay hoe natao hoe Point Carré zanatany ho hitatsika io satria nagnino izy koa tsika mizaha hoe génération maro samihafa no tafiaraka amintsika eto. Génération nisy Mille Clément zegny any talotaloha tagny, io ihany koa minabolma koa zegny mampifangaro ny ataontsika hoe kolontsaigny malagasy ny vako jazz nataon'ny fusion miaraka amin'regny hoe world music aby regny. Ato koa i mameno koa ataoko hoe génération tamin'ny bal manjofo tambanivolo tagny ataontsika hoe ny afrobeat jiaby koa no misy izy ary mazava ho azy eto ihany koa Davaltry Record miaraka amintsika eto izay. Ataoko hoe koragna ho ataontsika eto magnodidy resaka la mozika de izy moa zegny hoe maha Zokibe Mille Clément eto izy no mboany koragna ty voalohany. Izy koa za tia tany elo etseniky maromaro tatato zay tamin'ny taogno losisy tamin'ny taogno nagnaraka igny ny mpanakanto zegny nahazo décoration amin'ny ara-panjakana. Kanefa ny azy koa no za mbola tsy nahita mety diso za mety tsy naraka mpanakanto Mille Clément mbola tsy décoré mbola tsy nahazo regny médaille maro samihafa aby regny. Marigny zegny Ray Aman-dreny ary ino mety antony zegny. Ya misaotra anao Jean-Luc am'le fagnontaniagna. Izy io tsy haiko, za tsy mahay ino critère zay mety azahoagna ireo médaille na hoe idécorégna mpanakanto. Io tsy haiko le critère. Raha resaka performance na resaka expérience na resaka taogno za dako agnisan'olo après idedesy zay tompoko lay Zoky Ray Aman-dreny ajaigny paix à son âme. Ijojoby zay mbola eto magnaraka ijojoby zoky avy Diego no resako io efa zaho Mille Clément edy no magnaraka ireo zegny. Nefa ny za fa misy tato ato za malahelo za fa tsy mitomagny za zio amin'ny taognonaka ndraiky fotoagna nandaniako andra ny anaragna la musique. Firy taogno zay vita zay? Io fa misy mandeha 35 ans. 35 ans? Il y a 35 ans de carrière za tio la musique. Fa misy kosa ny zaza hely mbola vo 1 an nagnanaovagna za tsy volagna agnaran'reo eto fa maro regny.
Ary zay boka ataoko hoe am terme netanao ty magravy olo be aby anao koa fa mivolagna mivolagna marigny là zay c'est les anciens qui parlent anao ty koragna hoe resaka la musique kanto za ty tany anao igny hira nataony minabolo makoa teo ny style kanto ny satsy kanto loatra za raha miapplaudira izy merci Asid Vavy kanto fotony misy mélodie Asid Vavy makaenga nareo eko izy satria i baban'izy ty niaraka tombo to aminaka niaraka nianatra niaraka nagnano maramila zegny niaizako izy zegny kaiako izy Asid Vavy ka o zaho za koa fa tsy namezanareo izy io tsy mampagny mahazo médaille que ce soit chevalier de l'ordre ou commandeur ou tsy haiko ino koa agnabony zegny io ne tsy zogna vola be fa voninahitry fagnomezagna fa za koa tsy amenareo voninahitry maro ny magnamia za voninahitry quelque part ary za fiera tegna naka tompony amy raha nataoko amy la musique napetrako teto io tsy n'importe quelle musique ce sont des chefs d'œuvre io hira ankity kanto ankity za masaky mivolagna hoe za jony mpanakanto za mpanakanto magnano raha tsara irerehako zegny misy moena rô mahita émission ty ary miapplaudira za haiko agny anareo mahazondraha fa le tsy mahazondraha irô mizaha le tsy haiko volagnany marigny zay io misy foana tonga hoe izy koa nagnasa mpanakanto aby teto de niatsika ny point carré tady zay rehefa misy mpanakanto de misy mihirany agnatin'izay de zany volagna tamin'ny mameno hoe mameno anao avy anao magnano iranao de mameno volagna fa hoe sarotro aminakaho izy koa izy zoky be io izy koa tsy agnamia izy voninahitry izy volagninao zegny izy koa tsy agnamia asima volagnintsika teo zay ka eto ma za mangataka amin'ny mameno alohany anao agnano iranao baka eo za mamangataka zegny ny ira ainao ataonao amin'ny façon anaovanao izy koa mety amin'ny ray aman-dreny mba ataonao zio ty mameno anao setra magnatsy micro midavatry anao magnano irany Mille Clément ary mameno agnisan'ny chanteur atokisako ary minterprète marigny io zao artiste aminakahy artiste i tsy fatifatin-draha ataony izy io mélodie ao jeu ao texte ao je t'applaudis mon petit donc meko voninahitra anao ça me fait vraiment plaisir que tu chantes une de mes chansons sy haiko anao mahay izy ary davalitra no mitendry mameno ihira version piano no ataotsika ny agnatin'ny irany Mille Clément agenda RN Prod agnisan'ny boîte de production miaramiasa amin'ny point carré programme miavaka no miamagnatsika ety en Europe le vendredi 9 février à Lyon événement le trio de l'amour miaraka amin'ny Davalt Parish Rimka à Natal amin'ny Rocade Café fa ny samedi 10 février Marseille in Love bébé amin'ny Florida Palace toujours miaraka amin'ny Parish à Natal Rimka Kiki Davalt atsika Paris tsy adigna datsika samedi 17 février Paris in Love Saint-Valentin volume 2 miaraka amin'ny Rimka Paris César, Anatal, Ngatak Solfoti, RG, Davalt, Omni Lune d'Or. Mardi samedi 2 mars, la grande finale à Toulouse, à la salle de fête Le Carré. Un show live, Ngatak Solfoti, Paris, César, Anatal, Davalt. Un événement by RN Prod. Fa ankalazagna ny fomba miavaka maresaka anniversaire Ngatak Solfoti Happy Mages Day 5 le vendredi 15 mars au fast food en 4-2 miaraka amin'ny TJ Nega Mama Red et io mzay quoi bien sûr Ngatak au platine DJ GF Mande fera Mama reza mande fitele Anoto Airaku Yukua Iskwa azoto Mama reza mande fitele Anomboti Airasu Wakua Iskwa tsmafat Atikulware kifu Nasamiha Fugo Vakuhela
atsiko loaraiky fo na santsy mitovy loko mandevitry io fagnay hazamba mia mandevitry marangay zegny hony dady mandevitry malelay akibonga tade mivadibadiky ny fiainagna lai mandifera ro zay ny interprétation ny hirany Mille Clément mandifera agnisan'ny hira zegny any mbala managna lazany atramin'izy io ty mamelo satria anao baka ny hira teo igny zay misy olo magnontany mameno amin'ny fotoagna izy io ty aiehetsa beky misy anao satria izy koa ny parcours farany dia niraka tamin'ny Arama fa mialohan'zegny mba tiako somary fitigninao ely hoe zegny hoe mameno zegny azovy mameno io baka ia io mameno io mandepaviany mameno amin'ny fotoagna izy io ty miaraka amin'ny Davaltry Record ato eka zay ny mahatsara managna mpanao gazety mahazoe raha reto mila tsikorigny tsara mihitsy à gauche et droite marigny zany merci nametraka fagnotoniagna namagna Jean-Luc mameno zanaka mevarano any mpifaotaka agnalalava ny baba niteraka ny reny avy agny Mandritsara ny mama niteraka tombo tao Antsohihy ny anitra tao Antsohihy nandalo tamin'ny artiste maromaro mila tomony Yapo mety anao zala tiara nandalo kely tamin'ny Tianjama nandalo jusqu'à vacances ka iny ray aman-dreninay igny eo atsova zaza madinika aby igny fa tsy araka raha ty ato tamin'izany fotoagna zany Tianjama nandalo tamin'ny Théodore nandalo tamin'ny Jocléon kely docteur JB tompokolahy paix à son âme koa Fandrama Haramy jusqu'à zazio de fagnotoniagna anao teo hoe aiza oaiza ny misy anao zany anko namaly direct tako Antananarivo za bon zao izy Aramy nahaizany maro mameno ary ty raha lahy ty agnisan'ny nametraka zay koa amin'ny Aramy io namana Davaltry Record eo ny aizakanay raha lahy fa za manokagna zany izy ny tegna nametraka zaho hita tsara naventy tamin'ny Aramy fa igny secret-nay ro lahy igny fa hainy zany za koa mahay zany bon efa ela izy zaho ane raha lako milanao de io atsika mahita izy fa za koa ane tsy malegny anao de mbola mandeha ny Aramy teo amin'ny confinement nandalo tamintsika jiaby igny niparitaka maromaro samy nody nitady asa hafa raha vao nipody ndraiky amin'izay le saison efa misy sarosarotra hetsika amin'izay boka azonao Dede zao agny Mayotte namagna Flaubert misy raha natao izy antsoy ao de efa zay atao efa presque efa donc Jean-Jacques Befeno Théo eo koa ma Jean-Jacques isoragna an'Andriamanitra fa tegna efa manompo Zagnahary izy mivavaka adventiste izy de efa tsy de mahavita oui efa tsy de mahavita loatra eky izy andeha à gauche et droite fa petraka tany araiky ary tsy andeha ty mihitsy fa mandalo ny ataony fa ipetraka ty izy fa midoko agny izy de sarotro be amizay raha ohatra ka zany mbala ny olona moziky nefa reo namako zay tegna fondateur anay Aramy efa somary mandeha nagnantony kaiky ny raha lako tato zaho ato amin'ny label Davaltry Record Team Record zay amizao zany ny momba za mazava zay ko ire ko kragna mameno zegny isanira zegny neto atsika hoe tany groupe Arama anao fahita fa misy araiky zegny hoe Tamino agny hita tong feeling 2014 igny anao ny nitendry zigny de izy nitendry igny izy nanao igny mbola tadidinareo igny la mozika igny mbola tadid awa Davaltry mitady ataontsika hoe sominy araiky hoe Tamino Davaltry yo mihitsy zao izy eto denao yo
Ke io anao zay magnano zay amizay baka. Asiava hely. Tsy napoizo karaha ty niafara ny fiaragnantsika valiko e. Oh non. Zacho ty. Anao i ni vady sa malamatra. Anao ni Asa anao igny vadike. Anao jo. Ranaso nino na igny valiko e. Oh non. Ninataoko matsinampy avy any anao mila nouveauté ndraiky isakalikali faty lelanao maro be taminao maro loatra lela nagnano raha taminao sitra za miala mba tsy masiro eky anao taminao maro loatra lela mikotro anao. Merci. Taminao. Mina bolma koa io koragna aminao zegny atsika zio ty satria izy ma zegny nanomboka atsika de anao nagnano igniranao hoe mboty zegny de misy olo zio ty mety ataontsika hoe sambany mahita hoe mina bolma koa asambatsika ny veny agnatin'ny point carré fa teniagna tsotra hely izy koa mina bolma koa zay toniagna hoe azovy mina bolma koa ny azonao valy makasika zay mina bolma koa. Mina bolima koa ny andohako moa zany nagnano concours ny RFI découverte. Ah ouais? Ia de rehefa nandray anjara tamin'igny sa Jean-Luc de lany tagnatin'ny 10 finaliste. Ia de teo amizay zegny zany nisy fondateur na festival maventy eto Angaredona, tsy haiko na Jean-Luc. Festival Angaredona de nicontacteny Rajery za, ia, andray anjara tamin'io festival io. De nanomboka teo tamizay zegny za nandaligny nagnano concours moa za igny tafiditra anatin'ny 10 finaliste de nijanogno teo igny tsy nahazo voalohany. De nitohy la musique de za jeudi niainga tamin'ny World de Musique za. Jeudi za Jean-Luc ty velatra kokoa agnatin'le mozika. Fitiavako la musique jiaby zegny. Ia, ty lomano kely anatin'ny lomano be. Ia. Anatin'ny monde na musique zay tian'ny tanora be amizao ty. Afrobeat, amapiano, ia zegny raha tegna tian'ny tanora amizao ty, ia tendance. Agnatin'ny lomano zegny za amizao ty. Io resaka look-nao io agnisan'ny hoe mampiavaka rehefa hoe minaboloma koa zay dia somary miavaka hely. Io zegny hoe anono magnapetraka io sa hoe la musique-nao mitady hoe tokony karaha ty look zegny nandesinao. Ary ty koa afaka zavainao aminao hoe ino zay ty jo bango zay ty jo karakory koa nagnanaovagna ty minaboloma koa. Yo feeling. Ino agnarany feeling araiky io? Feeling bolima koa. Ia. Création no tompo zay io jo? Création anaka tompony. Za moa zany mbaro akira tsy magnino chanteuse tagnatin'ny groupe ny Temps Semaine. Ah ouais? Ia de tao zegny za hitako za tsy mangala raha ataony fa nisy raha tsara tao hitako de ndesiko agnatin'ny mozika ia na couleur na style. Za zegny kofa manonga scène na mipotra amin'ny caméra de tiako lokonaka hafa fa tsy araiky mandoko an-tragno ao na mandeha bazary ary ahitagna za fa tena mametraka mihitsy hoe misy ara ao, misy raha créegna ao fa tsy ia karaha zegny. Ny amin'ny resaka mozika zegny ny ataonao satria izy volaniko zay hoe somary hafa monde nandesinao ny amin'ny resaka world music zegny misy anao vitsivitsy koa zegny ny olo zegny hoe liagna aminazy io. Ino tonga anao resy lahatra fa hoe za gnano mozika anakany voalohany de za zay ato agnatin'ny world music ato. Ino tonga zay safidy izay? Satria tam'iza nanomboko voanalohany za tsy nagnino ma tsy andraza nandeha parcours jiaby zegny Jean-Luc tsy magnino tantareko hely eto hely fô. Nisy moment za nandeha teo mandro seza tambany teo de agnatin'za mandeha igny fanojy Théo Rakotovao. De za ndraiky afrobe nakay zany sakanany. De anao volagny tsy mpihira, anao za volagny tsy mpihira. De magnino anao volagny koa tsy indesiko amin'ny studio ary volagny taminaka magnano rendez-vous atsika volagny de
misy beatmaker afaka magnano hira magnandragna hira raiky atsika volagny taminaka volagniko tsy magnino za tam'izay fa tsy tamy groupe ny Tansmena de zay za igny nandeha nagnano essai de volagny misy volagny managna feonazy ninazy manokagna de nagnano hira ray zay tam'zegny raha sarotro single nakavoana alohany de koa fa atao am'izay zegny nisy beatmaker atao miary le Pierre neveu Njava presque Njavanjava foto de za zegny karaha influencé tamin'ny monde musical ndrô donc ivolagnako izy de moa za koa nanagna ny texte naka nalaiko baka amin'ny nalainay ndraiky papako ta Ampondralava oui de nagnino ma ahoana ma zany tengenana niny am'izay zany le instrumental ny forondrô jiaby nataoko teo le fomba antsa bakagny antandrazagna karaha ziny de lasa teo za 2016 2017 jusqu'à 2018 19 teo satria tagnatin'ny corona regny zany nanagna misy ino musicien maro ba États-Unis Londres tsy ako ia maro be ny contact za satria nisy concours zay nataoko dans 2019 pendant le corona regny zany contacté misy label zay États-Unis agny mbola tagnatin'ny ordre de musique fo za tam'zegny de ny contacté ndrô musicien aby misy baka ro afafra côté africain reto de ny contacté ndrô za tianay be le gadogny voizinao afaka miara-miasa ino de label io am'izay Tina Turner cofondatrice izy tam'izay mbola tsy naty de ny contacté ndrô am'izay zay za Andray Anjara niaigny be tagnatin'io mihitsy zay za fa am'zio ty am'izay hitako rivotra za ty mba tianintogno tiako zay le za managna aranaka manokagna Jean-Luc de tiako zegny nino tiako aranaka zay zegny mba azon'reto tanora am'zio ty mba tiako zay za mba tafiditry mba hitandrô zay le raha ataoko sa fifangaronao am'izay izy io lasa vision miaro am'izay fa za tsy miala amin'ny ordre de musique naka igny ataoko lera ro mikaiky za igny ro avy ivelany agny igny jano fa le couleur tiako présentegna amin'ny pays iainako eto zegny zay tegna tiako Madagasikara tiako za mba mivelatra olo mba artiste mivelatra regnin'olo zay za hoe jeune mba mihira le hira gadogny tiandrô koa zay karaha zegny question ely hoe mina bolima koa baka ia sa karaha vola hoe Ampondralava papako baka Ambanja mamako baka Mandritsara ouais só pour la famille nareo jiaby ok d'accord itodika amin'ny Mille Clément za tegna hoe maro ny zavatra zegny ny tiagna okoragniny eto fa ny question zegny ny apetrako somary fitignitsika koa izy maro mafagnoteniagna zegny ny tiany apetra izy koa mpanakanto Mille Clément zegny tamy taogno firy tany tegna ny hoe nanomboagna tamy lafiny la mozika za namorokira de 1987 87 za namorogny fa teraka minata am'zay ny namorognako hira de zao za tamy voalohany za instrumentiste guitariste nisy tariky zay atao hoe les requins ta Diego tao les requins sora midirange zegny nagnarana zay fo les requins raha fa atao amy les requins za Diego tam'zegny mbola Diego marigny izy io fa tsy Diego tegna marigny nisy artiste ndraiky orchestre maro tam'izay fotoana nisy atao hoe les requins misy atao hoe V players io zegny groupe in Jojob namorogny V players io misy atao hoe Jokers misy atao hoe Fiona Varatra misy atao hoe les Turcs misy atao maro y en avait plein d'artistes
à l'époque tamin'ny andro volaniko zegny ka za olo tia la musique za olo au départ zegny za nagnaraka jojoby Ah ouais. I jojoby ty amizay regniny za misy orchestre boîte de nuit atao hoe le Saigonais fa ela io Saigonais. ya créole tompony io a Diego atao de jojoby chanteur atao izy sady mandeha amy lycée mandeha mianatra l'école ariva izy mihira amle Saigonais ke zay miaraka io zay koa fa misy temps libre hely izy mihira za fa magnano ke o zany ty volagny tsara fio fio rô volagny tiako zay koa fa mandeha boaty amezan'ny micro za fara ry ataonro za magnano kera pekady mandeha tong misy niala izy ravina le Saigonais ty nandeha tamin'ny misy atao hoe ravina koa ve players ireo manafy rô jiaby zao fa presque nandeha tandafy basisy obely rô jiaby nandeha andafy de nandeha tamin'ny 15-20 io boîte de nuit io amy centre io Diego foi io. Diego foi io za amizegny choriste anazy choriste zay koa fa dimanche ndray alohatsika ho izy andeha amy caravelle io zany agny misy orchestre américain io misoma agny ireo tous les dimanches za koa fa avy agny ndraiky za mangala gitara magnano gitara izy mihira vanyreo zany ty midérange farany zany nintégrendreo agnatin'ny groupe l'américain en tant que soliste Ah ouais. à l'époque soliste za tamizay nandeha togno nisy natsikatry koa nandeha tanosy be zay misy atao hoe vieux King City King City io agnabognabo hely ny vieux port io avolaindreo fa agnano le King City vaovao tsika misy Jeannot Nourma zay chef d'orchestre anay de docteur JB chanteur de bassiste Eugène Noli za guitariste Clark zay chanteur Clark io paix à son âme JB fa izy fa igny JB niala tamin'ny vieux King tio nandeha tamin'ny Tianjama zay aveo nimpody nagnano le Jokers ta Diego za mbola guitariste fo ya Jokers tio tambany tamin'ny Colbert tary fa ela raha volagniko ty ke ndaboka teo amizay jojoby nahazo baka nandeha université za aveo 1980 nandeha nagnano maramila taty Tantanarivo vita maramilako io service légal io 2 ans za nandeha nipody tanosy be nisoma tamile Tigre vieux port za niasa tapêcherie chauffeur transporteur transporteur mitondra ro mpiasa jiaby mandeha miasa mitovy papanay zay papanay koa chauffeur atao kara numéro 1 karanaka zay ndraiky entida zay tombozara zay fa maty aby ro jiaby fa maty chauffeur tamizay mbola malaza koa chauffeur amy pêcherie zay chauffeur amy pêcherie za aveo tsy naty voalavakibo amy Tananarivo niakatra za koa fa niakatra direction naka ijojoby sady mianatra amy université Ambopo Ankatso mipetraka Ambopo bloc 71 izy miasa amin'ny izy miasa amy radio animateur ary Anosy za koa fa navy za tsy vahiny Antananarivo nandeha za tamy radio Anosy zandriko lavy aloha za navy ty lakile zandriko mandeha anantragno ao vary ao raha jiaby ataova nécessaire ravoravo za nazo musicien nandeha tongo hoy izy taminaka aza la fionao tsara anao agnarabody za fo izy jojo anao mamorogna hira za aveo isanandra zay koa fa mandeha tournée anao mamorogna hira zalahy mandeha tamatavy zay ampody boka akany ino loatra marahavolainy ingaty aminaka o za baka namorogno hira za hira fironiko voalohany tambodipody teto za namorogno hira ambany ary tary nisy tragno nifondroeny izy koa fa nambadivady direct naty igny ary misy tragno fondroeko izy mandehananao mamelo tegna ary za ndraiky gitara sesely naka hira niforoniko voalohany tsy moramora mitady vola tsy moramora mitady vola tamy 1990 zegny hira niforoniko voalohany tamy fiainagna anakay avy eo nisy producteur production Tazako zegny agnarany
irô zegny ny andraikitry ny jeu des îles voalohany version voalohany jeu des îles regniregnindreo laza fa misy zandry jojopy mais mihira sady tsara feo zavanareo mboipo agny nandeha taty rô azovy klegy zegny klegy fôtony za tia pantalon klegy le misy fleur pantalon klegy zegny pantalon le misy fleury ohatrany reto za tia regny Johnny Clegg boka izy zay rô volanaka zay Clegg fo volagnindrô zegny zandry jojoby zegny tadiavagna ary nambopo za Clegg mbopo tsy endriky karaha ty tamizegny mbola tiala fo ia hitandrô amizay za zay marigna anao fa misy œuvre anao karaha zegny ke tadiavinay anao nandesindrô za aminay radozy nandeha io ambany ary ankazotokana kaiky supermarket tio bureau de production ndrô mba iray aminay koa ny volagnindrô hiranao raiky na roe volagnindrô anao top mary ke anao tadiavinay animé anao ndraiky damany maleo fa hiranao ty enregistré ty igny nahaizan'olo za jiaby ny dérange marigny la musique paix à leur âme misy ataontsika hoe toty zay bassiste nitritra atao sady clavieriste batteur io histoire raha mbola toty zegny io izy amizegny ravoravo izy fôtony izy nagniraky-rô hoe tadiavanarô olo karaha zegny fa Clegg tadiavanarô igny nahaizan'olo za tamin'ny jeu des îles voalohany zay radio bignafinao télé mandeha tsy moramora mitady vola fo teo za kaka mare zala ary jusqu'à amizay mbola jusqu'à zio za mbola kaka fo mare za aveo 93 nisy concours panafricain de la chanson ta Côte d'Ivoire volagnindrô producteur kokory anao nondeha za ndeha volanko zaza raiky fa le notiny muzikenaka igny nisoratandrô mahay manoratra la muzika io tsy moramora mitady vola ndraiky lala mandeha mahe zegny la muzika nandesiko tagny andeha hagnano concours 22 pays d'Afrique ta Côte d'Ivoire io ta 1993 za aveo nangala avion teto maro koa ny tantaranaka ty fa niala teto bienaka de Tana jusqu'à Nairobi valable fa Nairobi io anao mirécupéré bienao mandeha à Côte d'Ivoire fa ity vola hely ataonao sakafo anao amin'ny olo anao amin'ny aéroport zay koa fa niala teo rô steward jiaby may za da ianao za ndeha Côte d'Ivoire de niala teo za amizegny tantara tandrignesa narô tsara be tantara anao baka tsy maintsy agnontany ia tany misy amin'ny era France zegny za irécupérer le ticketko pour Côte d'Ivoire bonjour monsieur no French no French madame araiky bonjour madame no French milenglais fo io bonjour no French zay olo agnontaniako no French maty zany aneo za teo za sahiragna na evoko ambadiky ary misy la olo mizaha raha ataoko la olo ty comorien izy mitsangana ary mahita za nagnato izy tu as un problème mon ami bonjour mon frère moi je cherche l'endroit où se trouve l'agence Air France. Moi je suis un artiste malgache, je dois me rendre à Côte d'Ivoire aujourd'hui et dans quelques minutes je dois prendre l'avion. Et puis navy nateriny za zegny problemenao izy anao gasy tabloko gasy nandesiny za loatsika izy malaky anao izy nanatiny
Kutaka Mili Clémente. Ultima noto pour dans 10 minutes. Fifankaezanao volana io Kiswahili. Comore Kiswahili. Volana nataony Nairobi koa. Io man Kiswahili. Tikenazy. En terre isa, avion ty va décoller dans 10-15 minutes. Avion nitsinjika kelikely agnatin'ny toilette ny avion io endrana ary blanco. Zegny naniriany hira. Za tsy nagnaraka mbola nindry. Nanenine. Za tsy nagnaraka mbola ny baba. Ianarany lesona tena koa. Zegny naviany inspiration igny. Misy paozina rôna. Za koa fa navitra Côte d'Ivoire. Anarana ka fa hitako ary Mili Clément be igny za fa nanjojo. Bienvenue mon ami Mili. Bon arrivé pour qu'on dise Bon arrivé mon ami Mili Clément. J'étais classé parmi les 6e dans 24 pays d'Afrique. Dans le concours panafricain de la chanson. National diplôme. Les problèmes si tienno mi accompagné musicien era ni aéroport musicien aéroport d'Abidjan Roma fa ira tsika tienno zato compona raha bande son de lire complet bac quelque chose comme ça fa non volna non volna ten bazava no zany za tsy baka fa ultaloha me volna baza me manota ten baza. Za hitanao zao za tsisy baka za aucun diplôme fa za koa mikoragna ndraiky bachelier zao irô tsy marisy za. Sérieux? Arima tsika antony koa le Mili Clément. Dika zegny anao teraka Tambelobe zay. Za teraka ta Diego. Teraka Diego? Ya za teraka Diego. Za tombo donc j'avais 12 ans teo zay vao papa ko affecté Tambelobe. De zay no Tambelobe. Tambelobe dadiko niteraka i babako. Fa quelque part Antalangi dadala kunterka babako Antala marontseragny. Fa zay fa vera mavavy aty. Fa izy karaha zegny ke aventure nataoko maro artistiquement parlant. Za nagnano mary apprentissage artistique musical. Zegny volaniko hoe za afaka mamangotratra hoe za misy raha aminakato. Sako volagna zegny. Mamaraparagna atsika minaboloma koa ino ny projet ny amin'ity taongo 2024 ty? Projet 2024 agnatiny misy festival maventy be zay eto la surprise fa festival io mitaky album. De izy atao album zay misy hira 10 tadiavindreo rythme hafa mihitsy Jean-Luc. De agnatiny trandraka io zay za satria festival io mois de juin ou juillet donc de agnano somary trandraka an'io zay za zay projet ya projet. Yes. Sady videtsika koa minaboloma koa ny amin'ny RDJ Muzika ny amin'ny le 4 zay raha tsy diso de ia cassette izy ny am'izay fotoagna zay Palais des Sports marigny zay. Mameno ny hainay fa agnatin'ny Team Records anao am'izao fotoagna zao ka ny projet zegny any hoavy ho any Mameno? Projet taogno nandrasagna baka 2024 ty. Zegny. Izy koa niany rabaraba eto aby raha jiaby niany manjary tsy ho hisy le surprise ho hitanareo. Projet tsotra. Am'ty taogno ty ho hitantsika eo am'izay milatsaka tsy araiky tsy aroaroa tsy telotelo efatra dimidimy raha iboaka eo. Akoatra reo fa miboaka aby miaraka amin'ny Paris miaraka amin'ny igny mba karazana mbola menasy fô. Raha tiako mino misy fanifany menasy mbola goneroe izy ao. Izy avy eo. Bon, sangisangy za olo farantia sangisangy Jean-Luc koa olo haiko olo tompony sangisangy mazeny zay reo amin'ny raha lako mikoragna lasa lalany blague nefa blague masigny io. Misy blague tsy masigny, misy blague masigny. Ny projet avako aby hoatsika jiaby zay mizaha ty point carré soan'izay nahy regny na tsy mizaha mety mandalo amin'ny téléphone misy olo mikoragna zegny. Ny projet am'ty 2024 ty dia maro de maro zay io ataonay ato amin'ny Team Record ato. Iboaka am'izay ny raha zay ny divanely 2023
hanampy 2023 fa tampitra izy igny efa classé or jiaby fa fotoagna agnaboahagna izy masoandra fo mbola tsy hitantsika fa izy efa miboaka agnatin'ny tragno ato amin'ny tragno be ty ato efa feno hiboahany masoandra sy ahitantsika izy fa maela azy zay donc marigny zay ny amaragnantsika izy dia mangataka zoky Mille Clément mba agnano ira araiky zegny any sitrika fonao amezagna ho an'olo jiaby zegny any mizahantsika ny amin'ny fotoagna zao ty sady efa magnano fisaoragna maventy ho an'ireo mpanakanto namagna jiaby Daval Tricor mameno minabolo makoa ary koa Mille Clément mirary soanareo jiaby zay asa ino ira zegny ny ataony Mille Clément ho an'ny mpizahantsika ia hira za fa alohan'ny rako za gnano hira raiky 2 minutes zay hira etsika jiaby fa alohan'ny hirako za faly mahay anao Davalty faly mahay anareo équipe jiaby am'ty production ty za tegna ravoravo nahay anao fotony œuvre fo ataonareo sanganasy magnena agny ary zay apprécieko bravo zandry tohiza fa zara magniry ia za magniry tegna magniry hoe mba fiarah-miasa fiarah-miasa malaky ary maharitry iarako aminareo jiaby zao agnatin'izegny Jean-Luc production jiaby zegny plaisir anaka zio io nafanareo mbanikaiky za tegna ravoravo mbola tsy ary nisy hoe émission hoe aveo makoalahy samby makoalahy tsisy ny fagnary fa alaitsika zoky zanatany tsisy fagnilikiliky malalaka fivolagnana zegny nisorako anareo za gnano hira banja malalaka ataotsika rabe fa mbola ty koragna hely za boka eo fa hira ty keny karositsika sa karakôry ambiance aminaka loatra le koragna boka dika zegny ny angatagna aminareo amin'ny point carré angatagna amin'ny acram de agnanovagna édition spéciale mity spéciale Mille Clément amin'ny magnaraka de ity irany Mille Clément ty no andesinay amaramparagna ny koragna atao tsika ny agnaty fandaragnatsika ty zay mametsika fotoagna zay ho any magnaraka koa ny eto amin'ny point carré izay dia mety efa tomboko tsika eto le fiarah-miasa itendry Mille Clément de angatagna Davalty manesy izy ny agnatin'ny piano izay de bokotsika maragna tanteraka ny fandaragnatsika nifangany tsy boyara ty eo nefa ny ziro aminay ty nefa matetika tapatapaka ino zany gna raha ampiasaiko anazy boar mbola tsy niasafiry izy koa resaka ivarotro na ivanga rendez-vous tsika amin'ny morara.com Oh yeah, hey, Anjamalala ketanga chiful kalen masake. So. Oh yeah, hey, Anjamalala kavit chitap kalen masake. Miba. Hainga guma hainga ko salana romana vzeyaro. Karap kanabanza yeah. Hainga guma hainga kor salana romana vzeyaro nakarap kana banzangeya pachikai soma chitikisasna di baru salamana kurumana yeah hoy salay.
Saminisarani relin men katika manafo. Aya, oya hey, Saminisarani mama nusul katika salabe. Sala, ayu fanurla, len masaki mangara, nakarap kana banzang, yeah. Ayu fanurla, len masaki mangara, nakarap kana banzang, yeah. Asa oru banda pachikai soma, chitiki sasna di baru, salamanaf kurwamanaf, yeah. Oy, sala, soranga daval sikor soranga mina soranga équipe technique jiaby soranga mameno ho any magnaraka koa velo matsika jiaby velo